La música juega un papel importante en el cine, y en algunos casos es un elemento principal para desarrollar una historia y atraer a los espectadores. Tal vez recuerdes a algún famoso que apareció cantando muy bien en una cinta. Sin embargo, no todo es lo que parece. Por diversas circunstancias, existen actores que solo se encargan de sincronizar sus labios y seguir el ritmo de una voz que le pertenece a otra persona, quien se encarga de alcanzar las notas altas y cantar versos afinadamente para contribuir a las diversas producciones de un trabajo de calidad. Saludos gente linda, bienvenidos una vez más a la Tica Channel, yo soy Andrea y hoy no nos quedamos con la duda y encontramos a celebridades que no cantaron en sus películas. Y sobre todo a las verdaderas voces entonadas que pudimos escuchar en las versiones finales. Recuerda suscribirte y darle clic a la campanita para que puedas ver más videos como este. Comenzamos. Deborah Kerr en El Rey y yo de 1956. Kerr obtuvo una nominación al Oscar por su actuación como Anna Leibovitz, incluyendo su interpretación musical. Aun cuando no era su voz, la verdadera cantante fue Marni Nixon, conocida por realizar varios doblajes de canto en la pantalla grande, sin recibir crédito públicamente. Nixon comentó que al firmar contrato con la productora 20th Century Fox, nadie debía saber de su participación. De lo contrario, no volvería a trabajar en la industria. Natalie Wood en Amor sin barreras de 1961. La actriz que protagonizó esta película interpretando a María también recibió la ayuda de Marni Nixon para sus escenas musicales. La cantante soprano reveló en una entrevista que la producción le hizo creer a Wood que cantaría, por lo que hizo grabaciones con orquesta de sus canciones. Tras terminar esas sesiones, Nixon ingresó en el estudio para cantar los mismos temas con su propia voz, la cual al final quedó inmortalizada en el trabajo visual. Andrew Hepburn en Mi Bella Dama de 1964. La célebre actriz fue elegida para interpretar a Eliza Doolittle en la adaptación cinematográfica de la obra musical, pero a la hora de cantar, su voz fue reemplazada por la multicitada Marni Nixon. La voz de Hollywood explicó que Hepburn no quería que alguien más cantara en su lugar e intentó grabar las canciones por su cuenta, pero se decidió incorporar la experiencia de la cantante en el montaje final, cuyo resultado es el que hemos podido escuchar en todo este tiempo. Christopher Plummer en La novicia rebelde de 1965. Plummer personificó al capitán Von Trapp, quien apareció en una de las escenas cantando Edelweiss. El único detalle es que él no cantó realmente. En una entrevista el actor comentó que solo participó en el inicio y final de las canciones, mientras que el resto fue realizado por otra persona, ya que cuidaban que cada detalle se asemejara al musical original. La voz real de las canciones del capitán fue la de Bill Lee, integrante del cuarteto The Melody, quien también colaboró en otras películas principalmente para Disney. Lou Diamond Phillips en La Bamba, 1987. En esta película biográfica, Phillips fue elegido para revivir al cantante de rock de los años 50, Ritchie Valens, con el fin de atraer al público latino. Las canciones originales del célebre cantante fueron reinterpretadas por el grupo Los Lobos para la banda sonora. Por lo tanto, el vocalista David Hidalgo aportó la voz real que se escucha en la cinta, mientras que el actor se encargó de sincronizar sus labios lo mejor posible. Wendy McKenna en Cambio de hábito de 1992. Tanto en la primera película como en Cambio de hábito 2, Más locura en el convento de 1993, la actriz interpretó a Mary Robert, una monja de carácter tímido, pero con una grandiosa voz. Wendy reveló que audicionó para este papel cantando, pero no pudo alcanzar las notas altas. Por ello tuvieron que buscar a una profesional. La elegida fue Andrea Robinson, cantante que formó parte de la reunión del elenco llevada a cabo 15 años después del estreno. Jonathan Taylor Thomas en El Rey León de 1994. Jonathan realizó el doblaje en idioma inglés para el personaje de Simba cuando era un joven león, pero al momento de cantar Yo quisiera ya ser un rey y Hakuna Matata, se dio el micrófono a Jason Weaver. El actor y cantante recordó su experiencia y reveló que fue Elton John, co-creador de la música original de la película, quien lo escuchó cantar en un estudio de televisión y lo invitó a audicionar para el papel. Disney lo contrató y le ofreció un contrato para cantar en este clásico animado. Matthew Broderick en El Rey León de 1994. Curiosamente, así como se hizo con el joven Simba, Disney decidió que otro hombre debería cantar las canciones del Simba adulto, y la responsabilidad fue otorgada a Joseph Williams, vocalista de la banda Toto. Matthew cree que le faltó pulir su voz para las canciones, aun cuando realizó 2 grabaciones.
Por su parte, Williams mencionó que fue llamado debido a que él sí podía alcanzar los registros para cantar Hakuna Matata. Si aún no te has suscrito, este es el momento para que lo hagas. Jennifer Lopez en Selena de 1997. Esta película fue uno de los escalones que proyectó la carrera artística de J-Lo, aun cuando no cantó en ella. En su momento la actriz confesó que no se consideraba una cantante, y esto fue reforzado por el productor Gregory Nava en 2020, por lo que usaron las canciones reales de Selena para las escenas en las que el personaje debía cantar. En 2015, Jennifer rindió tributo a la reina del Tex-Mex en una entrega de premios, esta vez con su propia voz. Bee Wong en Mulan de 1998. El actor realizó el doblaje original para el personaje del Capitán Lin Chan, excepto al cantar Todo un hombre haré por ti. Donny Osmond fue elegido por Disney para participar en la película animada, ya que las voces de ambos eran similares, y le ofrecieron la responsabilidad de interpretar la canción. A 20 años de su lanzamiento, el cantante recordó su momento de gloria y comentó que se golpeó el estómago como lo hizo el personaje, al momento de grabar para que la toma fuera más realista. George Clooney en ¿Dónde está ese mano? De 2000. El actor estaba listo para cantar I Am a Man of Constant Sorrow en un estudio de grabación de cara a la película. Sin embargo, parece que el resultado no fue el esperado por los directores, o así lo recordó desde su perspectiva. Ante este panorama, el cantante Dan Tyminski fue contratado para interpretar la canción, y Clooney se encargó de mover los labios al compás de la letra. El músico expresó su asombro cuando esta banda sonora se convirtió en un éxito dentro y fuera de la cinta. Zac Efron en High School Musical de 2006. Si pensabas que Zac Efron había interpretado todas las canciones de la trilogía como Troy Bolton, deberás eliminar la primera película de esta lista. A pesar de que realizó sus grabaciones musicales, se dio cuenta de que su voz no estaba incluida y no recibió explicación alguna por parte de los editores. Bruce Seeley fue quien realmente le dio la voz al personaje al cantar, pero no fue su única colaboración. Posteriormente reemplazó a Efron en la gira de conciertos que el elenco realizó tras el estreno de la cinta. Marion Cotillard en La vida en rosa de 2007. Marion obtuvo varios reconocimientos gracias a esta cinta que aborda la vida de Edith Piaf. Por decisión de la producción, no se requirió su voz para cantar, y utilizaron las grabaciones reales de la célebre cantante francesa. La actriz confesó que, de todas formas, acudió a clases de canto para perfeccionar la sincronización de sus labios, la postura de la lengua y la respiración, con el fin de pegarse lo más posible a lo que Piaf hizo en vida. Yaya Acosta en Whitney de 2015. Yaya fue la encargada de dar vida a la cantante Whitney Houston en la cinta biográfica para la televisión, pero en las escenas de canto recibió la ayuda de otra persona. La directora de esta producción, Angela Bassett, invitó a la cantante Deborah Cox para regrabar las canciones más conocidas de Whitney y acercarse al tono de voz de la verdadera artista. A pesar de ello, la cantante se le permitió cantar para beneplácito de los extras que participaron en el rodaje. Rebecca Ferguson en El Gran Showman de 2017. Una de las canciones más recordadas de esta cinta musical es Never Enough, la cual fue cantada por el personaje de Jenny Lynn. Sin embargo, Ferguson solo la interpretó físicamente. La propia actriz reconoció que cantar fue la parte más intimidante de su proceso de filmación. Quien realmente cantó esta melodía fue Lauren Albright, quien presumió a los cuatro vientos su participación como la voz entonada en la historia. Rami Malek en Bohemian Rhapsody de 2018. A pesar de ser reconocido con un Oscar como mejor actor por su papel estelar en la película, Malek no pudo replicar las cualidades vocales del verdadero Freddie Mercury. De acuerdo con su productor Graham King, la solución fue combinar grabaciones antiguas del integrante de Queen con nuevos registros hechos por Mark Martel, un cantante de rock canadiense cuya voz es similar a la del músico británico. Rachel McAdams en Festival de la Canción de Eurovisión, la historia de Fire Saga de 2020. La actriz protagonizó esta película y personificó a Sigrid Eiriksdottir, integrante de un dúo islandés que aspira a participar en el certamen musical realizado en Europa. A pesar de que en un principio Rachel cantó para sus escenas, la producción decidió fusionar su voz con la de Molly Sandén, cantante sueca que fue participante de la versión infantil del verdadero Eurovisión. Sandén aseguró que ella es la única mujer que se escucha en las canciones del personaje. Ahora que conoces a algunos de los actores que fingieron cantar como unos profesionales, dinos en los comentarios qué famoso del mundo del cine te gustaría ver demostrando sus habilidades musicales.
Dale like al video si te gustó y suscríbete para que puedas ver nuestro próximo video. Hasta la próxima.